mukhang di papatalo eh. Nakasirit ko yun. Kuya Eki, oh. Kuya Eki. Si Ading, oh. Gusto ni Ading. Kuya Eki. Yabang ni Kuya Eki eh. Kala mo naman totoo eh. Pasakay-sakay pa siyang ganun eh. Oh. Oo. Kailangan mo. Ay, bye-bye. Miss you go. Miss you go. Patay, wasak ang ulo. Ayun. Hinampas ang ulo. Miss you go. Ito naman, hahawakan pa yung pigsa ko eh. Miss you go. Hawakan mo Miss you pigsa. go, anak. Huwag mo hawakan yung pigsa ng mami. Kawawa naman si mami. Sige. Miss you go. Please. Miss you go. Dito. Huwag dito. Miss you go. Yay. Galing naman ni Jerica. Oh, galing naman ng Jericho na yan. Ha? Uso. What's the mistake? Ha? Sus. Sus. What do you want to say? Ha? Jericho, what do you want to say? Ha? Do you want to play car? Michigo! Nauuntog yan dyan, oh. Tingnan mo. Dumagdag Michigo! yan, eh. Wasak yan. Diretso yung kanya sa bakal.